Mbalo. Yeah, nĩ kyaũ? Kai. Lue. Ii. Nĩ kyaũ kĩthũku? Twa ngalĩ yakwa twaĩ tũmathĩna ndiũsani vaĩkyo kangwatĩe va. Nĩ kyaũ? Ngwatĩe va, ngwatĩe va. Keka ata? Kwa nĩw'a weta kauma. Weta kauma. Weka tũvika vai. Nĩtamba kũtwaa kwitũ. Nĩw'o. Ngamanya nĩlikĩla o vau. Vai. Vau kaina thĩna kaikitwa. Tavika kũĩ, ndina mũeni. Mũeni wa kuma va? Twasoma ĩmwe twakomana ngalĩ yake yanangĩkĩa vaa. Aĩ ngalĩ? Ĩĩ. E ona ngalĩ? Ĩĩ. Mũtoka? Ya, ona tate o vaa. Ĩĩ, yo vaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Tata. Noka mũeni. Ĩĩ, mũeni. Karibu. Wacha. Kwenyu nĩ va? Kwitũ ĩ. Ndũ no vaa Masaku, vau ũtheete ĩ. No vakuvĩ ya Masaku, ati Masaku. Wacha ĩngĩ mwana. Kũũ nĩkw'o mũsyĩ. Ĩĩ, na yu nendaa nĩmũtwae wĩanĩ. Wenda ũmũtwaa wĩanĩ? Wenda ũmũtwaa wĩanĩ wĩva? Wĩanĩ ku tũthũkũmaa, tũthũkũmaa na. Ku mũthũkũmaa? Asi, na ndwĩtha weka nesa mũno. Ngekĩa ũ? Ngekĩa andũ atatũ. Wĩa ti ũsu. Ĩĩ, ti mũvea mũno. Mami. Ya. Ĩngĩ ngoka kũũ na iatũ. Ĩĩ, ũtheete take na mũtoka. Ĩĩ, ya. Ona nũũnie nesa. Ĩĩ. Ona ũnie nesa. Ti mũvea mũno mwana. Ũthi ũthũkũme wĩa nesa. Watwawa wĩa. Nĩngũtata. Ĩĩ. Ĩĩ, mami. Kolokolo wĩanĩ we. Au mami wananga we kũteta kĩlevi. Nũkwona kũndũ kwĩna thĩna. Ũthi ũthũkũme. Ĩĩ, watwawa wĩanĩ. Aiye, lakini atetaa kĩlevi. Aiye, watwawa wĩanĩ, ũthi ũthũkũme nesa, ndũkatwae. Mwene? Mwene kwĩ ũ? Wĩka ũwe kyaũ? Ũke ave valũa waku. Valũa nanengwa yeye nĩ chief. Wete kũ? Nĩ waku ũsome. Ĩthĩa syana! Ĩthĩa syana! Kyaũ? Kemba ĩva? Ti ũndũ kwate na yu ĩ, na twĩsĩ ũsoma ĩ, twĩũsomewa nũũ? Twende twĩte kelĩtu katũsome. We, ũka. Ũka. Na valũa na tũyĩsĩ ũsoma, ĩ, tũũsomewa nũũ? Ũũ nũkũmũsomea, ũũ nũkũmũsomea. Wasĩtye ata? Valũa ũũ ũtũmĩtwe ĩ Mbaka, nesie akoka kyumwa kĩĩ kyũkĩte, aĩte mwĩĩtu ũla ũkwenda ũtwaa, oke one asyai make. Na yu ĩ, kwani ko twaneenete ata na Mbaka? Wasĩtye ata? Ndambĩĩte nĩmweteele nũkoka ũndwaa. Ko vau tĩĩsila. Lakini nengĩ ndweke oke oka ũtũtavya. Metele moka. Nĩ sawa. Huku ndio kwa mathe. Bafu. Bafu tunaendanga huko. Unaona huko kichaka huko? Huko ndio kuna bafu, naenda unaogea huko. Toilet iko huko. Utafanya kuvumilia, hii ni maisha ya ushago. Na nyumba yako iko? Nyumba yangu ndio ile. Hii yenye iko hivi? Eh, ile. Na inaonekana ni kama kulinyesha, kabomoka. So, hiyo lazima tutaishughulikia kabla jioni ifike ndio tulale. Hakuna otherwise. Mama, huku ni kitchen. Karibu mwana. Karibu mwana wa. Haya ndio wazazi. Eh. Wacha mwana. Nĩ sawa sawa. Naku wacha. Nesa. Wacha mwana. Salimia tu na mkono. Uwe, kitai. Sasa, huyu ni mama, huyu ni baba, na huyu ni jirani tu pale kwa chini. Eh. Sasa umefika nyumbani. Ũũ nĩ woo. Kĩĩ kĩveti kyakwa. Atĩ kyaũ? Kĩveti. Mbaka kĩĩ nĩ kyaũ tũandĩkanĩie vaa ĩvukunĩ yĩĩ? Yĩĩ nĩ ĩvuku vai kĩndũ. Ona ũndũ tũandĩkanĩie vaa na mbaka. Mwandĩkanie mwĩtwana? Ĩĩ. Ai, na inye kĩko nĩsĩ kate na tata, kate tata. Tata, ona ũndũ tũandĩkanĩie na mbaka. Kĩĩ nĩ kĩmyaũ nakyo kĩĩ? Kĩĩ nĩkyo ndesĩ nye, kĩĩ twĩsokĩka ata kĩĩ? Ũndũ ũũ nĩ mwaũ? Mwana. Si unanda. Nĩ ngewa si. Hey. Nĩ ngewa. Nĩ ngewa sya mũthemba ũyũ. Ngewa ii. We mbaka.